Comrade Aziz and his generation worked so hard to achieve. It remains steady, it remains, and our democracy is well anchored and strong. Umongameli Cyril Ramaphosa uthi idemokhrasi yeli ziziphumo zokubila kwamaqhawe omzabalazo njengomfi Aziz Pahand ukomelela sinenkinga endaweni yaseGauteng yobugebengu. Ikumkani yesizwe samaZulu umisizulu kaZwelithini umemelela amabutho eGauteng ukuba abumbane kumlo wokuphelisa ulwaphulo mthetho kwaye khusela abasetyhini nabantwana. Sinivubisela ngeselo lamathwala amadala ngalenhlwa amasi alwa ntubululu sithi nxatsho ke nakuni babukeli bethu kwijelo iDDT molweni ke. Umongameli Cyril Ramaphosa uthi ziziphumo zokubila kwamaqhawe omzabalazo njengomfi Aziz Pahand ukomelela kwenkqubo yedemokhrasi yeli. Umongameli besenza into phambili kwinkonzo yomngcwabo okhethekileyo waseburhulumenteni kwibakala lesibini eWestpark eGauteng nalapho ukukhothama kwamagqala omzabalazo ngeli xesha lemingeni bekuphambili. Ukusweleka kweqala lomzabalazo lenkululeko eladlala indima kwidemokhrasi yeli. Umongameli Ramaphosa uthe ngamaxesha afana nala umntu ushiyeka echukumisekile emphefumlweni. Due to the immense contribution to our democracy that Comrade Aziz and his generation worked so hard to achieve, it remains steady, it remains firm, and our democracy is well anchored and strong. Aziz Pahand usoleke eneminyaka engama-82 obudala kwiinyanga nje ezimbalwa emva kokuba umntakwabo noxa wakhe owayechasene nocalucalulo u-Iso Pahand eswelekile. Aziz Pahand ukhunjulwe ngendima yakhe phambili kumbutho wenkululeko, umbutho ochasene nocalucalulo eEurope, eUnited Kingdom nezinye iindawo. As a prominent voice in the foreign affairs space, an astute diplomat, a legendary networker, and for the many who worked with him, a warm and affable comrade. Umongameli Ramaphosa uqhube wathi, these stalwarts were once the strong roots that really held us together, and firmly so. Over the passage of time, new roots have grown and new shoots have also blossomed. We owe it to the generation that paved the way to freedom, to our democracy, not to let those roots wither and die. Aziz Pahand ubekwe kwikhaya lakhe lomngcwabo aseWestpark eGauteng. Umphathi wezamapolisa umnumzana Bhekicele uthi thathwa nanye abulewe esenkomeni kweli. Umphathi webethetha kumngcwabo wepolisa ebeli kwibutho elilwa amaqela emigewu uDalman Morris uthuthulela ngcolo ngele safakana imilomo nengqine eWestbury eGauteng kuveke pheleyo. Umnumzana acela uhlaba ikhwele emapoliseni ukuba axhaphagxabhise ukubamba ababulali bakaMorris. Ubomi belinye ipolisa bunqunyulwe kamsinya emva kokuba uDalman Morris edutyulwe wasweleka ngorhanelwa kukuba lilungu leqela lemigewu eWestbury kwicawa ephelileyo. Ngethuba edutyulwa ebethatha ingxelo yengqina lubindekile usapho lwakhe. I do not have much words to say as it is very hard for me to speak. My father was a very happy person and that's why I tried so hard to be happy throughout this week, but it was tough. My father was one of a kind. He was the most genuine person I've met, and to me, he was one of the best police officers ever. Ngomatshi umphathiswa uBhekicele wandwendwela eWestbury waze wabhengeza ukutyalwa kwamapolisa ebutho elikhethekileyo ukulwa izixholo-xholo zemigewu kodwa kusenzima.
Umnumzana uCele nobebonakala ukuba uxhelekile emphefumulweni uthi kule nyanga kaSeptemba kuphela kuhlazelwe amapolisa 7, amabini kuwo asweleka, elinye lawo nguMorris. These guys must be found at whatever form. If they come on feet, let them. If they come on their beds, let them. But they must be found. I do want this new approach of the police of not giving the gap between crime and time. We must act, they must just know that if you do this, we'll respond, and we'll respond decisively and much quick in whatever form. Attack to the police is an attack to the state. That is why police killings should be declared treason. UMorris ubeke kumadlaka aseNazareth ushiya ngasemva unina, abantakwabo, abantwana bakhe kunye neqabane lakhe. Inkokheli yombutho iBuild One South Africa mnumzana Musi Maimane ixelela abalandeli ba Stage Theatre ePitoli ukuba ijonge ukuzigqatsela isikhundla sikamongameli. Mnumzana Maimane nabalandeli umsitho okubhiyozela ugqiba unyaka wasekwayo lo mbutho ibosa. Ephuphuma ukuzethemba umholi weBuild One South Africa uMusi Maimane utshela abantu ababebuthene State Theatre ePitoli ukuthi manje sesifike qathatha isikhathi sokuthi balwele izwe labo. It is far too important for us to roll up our sleeves and get in the ring and fight for this country rather than be spectators sitting outside. I am here to invite all of us as South Africans to say now is the time that all of us get up together and begin to build this great nation of ours. Umaimane akazange aligudla iguma njengembuzi utshela abantu ukuthi uzongenela umbango wokuba ngumengameli wezwe. I am here to declare that I will be running for the President of the Republic of South Africa come 2024. This is what we're about and we're going to fight. Umhlaziyi wezombusazwe uAsanda Ngwasheng uphefumulile ngokushiwo uMaimane. I'm struggling to separate them from Musi Maimane's former political party, the DA, in terms of the kind of things that they're promising, in terms of the policies that they seem to be pushing forward, and the direction and drive and the thrust and narrative of what they want as a political party and what they're actually proposing to the people. NginguCalvin wakwaDludla eindabeni zeSABC ngibika ngise-State Theatre ePitoli. Xa sibuye evenkileni abadlali basesikhobeni emthatha batyhola umasipala iOR Tambo ngokusilela ukubanika amanzi acocekileyo kodwa kuqala masithi tsi xatha evenkileni. Sibulise ngena siniphathele izindaba sisiza ngqo kungaphambili SABC 1 kwikomkhulu SABC eGauteng. Uyakwazi ke uzifumana izindaba ukuphela kwazo kwikhasi lika YouTube ngokuba uthi SABC indaba zesiXhosa. Ukanti make siphinde silume kwinqaku lethu elishotshe enhlanga lentwa. Umongameli Cyril Ramaphosa uthi iziphumo zokubila kwamaqhawe omzabalazo njengomfikazi izibhahand ukomelela kwenkqubo yedemokrasi yeli. Umongameli besenza intetho phambili kwinkonzo yomngcwabo okhethekileyo waseburhulumenteni kwibakala lesibini eWestpark eGauteng. Abahlali basesikhobeni emthatha batyhola umasipala wesithili iOR Tambo ngokusilela ukubanika amanzi acocekileyo. Sisithuba senyanga phantse zibe ndla bathi umthombo wabo wamanzi ngumfula okufutshane. Le mithombo ibisetyenziswa zezilwanyana nanjengoko ebephuma amanzi kwiimpompo zalelali phantse iminyaka engama-20. Ngoku uluntu luphelele kule mithombo ukuze lusele, lupheke okanye kuhlanjwe impahla. Size sitye mane ngezinye imini kuvuka kuzogutyulwa iiphampasi. Amanzi amdaka angcoliswa ngamahashi funeka kugutyulwe ukwenzela uba siwafumane eklini. Abantu abadala abo bagulayo nabefundi ngabona bafumana ubunzima. La manzi yakhe aphele okanye ebemdaka kakhulu nanjengoko bebaninzi abaphelele kuwo. Kubuhlungu ngoba kaloku kukho abantu abadala, kukho abantu abagulayo. Iphinde ke ngoku sisela amanzi anje sicela uncedo. Abantwana bakwazi ukwenza i-homeworks ngoba kaloku kufuneka baqale bazofolela amanzi before baye esikolweni.
Umasipala wesithili OR Tambo uthi lomba sele uzolungiswa nanjengoko zithengiwe izixhobo ebezifuneka. Siyaxolisa kakhulu kubahlali basesikhobeni nendawo ezingqongileyo. Okokuqala asivanga kwangexesha uba amanzi awekho kule ndawo, kodwa sithe sova uba amanzi awekho sathumela amagosa ethu ukubahamba yojonga uba yintoni eyenza uba amanzi abe awaphumi. Umasipala OR Tambo ukwathe uzokuthumela amanzi ngexa kusalungiswayo. Ndingulwandile Mbulali eMthatha. Nanjengoko siqukumbele inyanga yamagugu nenkcubeko, nathi ingxelo ngombhiyozo wesikhululo umhlobo wenene FM nesisatyelele eZimbabwe ukubonakalisa ukubaluleka kobunye ngenkcubeko nolwimi. Isikhululo esingungqa phambili sesiXhosa kunomathotholo umhlobo wenene FM sihlabe sikhangele kubhiyozo lwamagugu nenkcubeko sayokuthi ga kwaBulawayo eZimbabwe ngephulo elinikwe umxholo othi khenketha nomhlobo. Esi sikhululo sinabaphulaphuli abangaphaya kwama-4,000 sizimisele ukwenza imbali ngolu hambo luyinxalenye yokugangatha ngegugu lokubhiyozela inkcubeko yamaXhosa aseMzantsi Afrika naseZimbabwe. AmaXhosa aseZimbabwe afumaneka nangakumbi kwingingqi yaseMbembesi kufuphi nakwaBulawayo, ngekambe amanye anabele eFort Rickson, eGoromonzi nakwaThemba. Ngokwecandelo lomgaqo-nkqubo wesithandathu kumgaqo-siseko waseZimbabwe, isiXhosa lulwimi olusesikweni, ukanti apha eMzantsi Afrika isiXhosa sithethwa ngabantu abangaphaya kwama-8,000, nto leyo isenza ibe lulwimi lwesibini ukunkqenkqeza phambili ngokuthethwa emva kwesiZulu. Olu lwabelwano ngenkcubeko luza xa kanye kubhiyozelwa iminyaka engama-200 yokubhalwa kwesiXhosa kanye neminyaka 100 yokufuduka kwamanye amaXhosa ukusuka eMpuma Koloni esiya eZimbabwe. Uloyiso Bala ungumphathi wesikhululo, abasasazi baso nabanye abasebenzi be-SABC baphefumlelene nabahlali bakwaBulawayo. Niphethwe kakuhle, nityile ke intoni apha umbhako negusha ixheliwe. Ndibona uba akho mntu ongahluthanga apha. Lo mhlangano ube bubungqina bamandla obumbano ngenkcubeko nolwimi lwenkobe, kudibene uluntu ngokucanda imida luzondelele ukuchichimisa indyebo yenkcubeko yaseZimbabwe naseMzantsi Afrika. Olu bandakanye nolwabelwano ngolwazi ngembali, amasiko nezithethe zakwaXhosa. Ukanti zizigidi ezine abamameli bomhlobo wenene FM ukuze babe zizigidi ezisibhozo abantu abathetha isiXhosa kweli. Sihlabele mgama ukumkani imisizulu kwaZwelithini ukhuthaza amabutho kwiphondo laseGauteng ukuba amanyane kwidyabu lokulwa ulwaphulo umthetho ukuze abasetyhini abantwana bakhuseleke. Ebethetha kumsitho womkhosi weLembe obanjelwe eKatlehong kwiMpumalanga kukhunjulwa iLembe uShaka Zulu owadlala indima enkulu ekukhuliseni isizwe samaZulu. Kulo msitho izibonda iinkokheli zomthonyama noluntu ngokubanzi kweli phondo laseGauteng baphume ngobuninzi ukuzima sesi sikhumbuzo eKatlehong. Lo msitho womkhosi weLembe unqamene nokuphela kwale nyanga yamagugu nenkcubeko ngaxeshanye kukhunjulwa ikumkani yesizwe samaZulu eyakhothamayo uShaka Zulu. Bekumbejembeje kunjeya kukho neendwendwe ezisuka nakumazwe ngaphaya kwemidayeli kuquka iGhana. Uluntu lubuthelene kwibala laseHuntersfield eKatlehong. Le mibhiyozo yinxalenye yemibhiyozo yenyanga yamagugu namafa kweli phondo laseGauteng. This program is part of the Zulu Royalty Program promoting heritage and culture and development. We want to thank you humbly for your instructing us that we must invite all the kings that are recognized. Ukumkani uMisuzulu kaZwelithini uthe le minyaka mibini igqithileyo ibe nzima kakhulu kwisizwe samaZulu kulandela ukukhothama kukakumkani uGoodwill Zwelithini kaBhekuzulu nokumkanikazi uManfombi. Ukumkani umemelele ukuba kubekho umanyano kwisizwe eGauteng nakwaZulu Natal, nanjengoko esithi ngawo anoxanduva lokhusela ubukumkani besizwe samaZulu akhusele noluntu ngokubanzi. Sinenkinga endaweni yaseGauteng yobugebengu. Ubugebengu ukuthi buyihluphe lento yezigebengu ngoba zimbalwa lezi izigebengu sibaningi thina konazo. Kodwa manje ngathi siyehluleka khona la sehluleka khona sibaningi kunazo. Nakho ke ngifisa ukuba ngudlulisele
ikakhulukazi emabuthweni sisazohlala phansi nomkhandlu walapha eGauteng ukuthi sibambisana kanjani nawo Zulu sizizwe ukulwa nalesi sihlava. Ukumkani uMisuzulu uphawule ukuba angavuya kakhulu kuba angakwazi ukumanya sisizwe ngendlela ilembe uShaka Zulu wasimanya ngayo. Iqukunjelo kakuhle inyanga yamagugu nenkcubeko ngokuphuhlisa ukufunda. Abathandi bencwadi nababhala bathe incwadalala kumnyhadala obizwa iNgqayizivele Book Festival eMbombela eMpumalanga. Angco ingqalelo iqondiswe ezincwadini kubhiyozelwa uhlobo lonke lwencwadi kukhuthazwa uluntu ukuba luziqhelanise nokufunda nokubhala. Writing is important because it helps develop your brain, it helps you become smarter, become more literate. This festival is fun because there are lots of books to read. Kuthiwe igqolo ukukhuthaza nabo babhala ngeelwimi zabo zemveli. uJJ Ngcongwane ubhale incwadi ezingama-25 ngesiswati. It's very much important that we should preserve our languages, because in our languages that's where we get our cultures, that's where we get the way we live. Basine bethetelana ababhali besabelana ngezicwangciso zokubhala nangeenkqubo zokupapasha. Umbhali wenoveli uDudubusani Dube ngumbhali ozipapashelayo nencwadi ezintandathu phantsi kwegama lakhe. Uthotho lwemidlalo yencwadi yakhe olubizwa Hlomu lushicelule de laboniswa nakumabonakude amatyeli ngamatyeli. Industry, I think, is growing, especially because self-publishing has also grown. It's now more acceptable compared to 9 years ago. So it also kind of allows people the freedom to tell the stories. Lo myhadala ngumbono osungulwe liqela loncwadi iBeehive. We started to discuss that we need to host the first book festival in Mbombela. So that is when we promote the reading culture, promoting literature, creating literature and celebrating the love of reading. Kubaququzeleli nabayinxalenye amathemba asezinkwenkwezini ngelokuba lo myhadala uza kukhula yaye ube sebanqwanqweni kwiminyaka ezayo. Nanjengoko namhlanje kuphela inyanga ye-cyber security, make sijonge indlela zokuzikhusela xa sisebenzisa i-internet. Ngoku ke samkela uSandile Hlangana apha e-studio ukusinika inkcazelo ethe vetshe ngokuba yintoni i-cyber security. Kuthethwa ngantoni xa kuthethwa nge-cyber security? Bhele obu buqhetseba obenzeka online nanjengoko singabantu sisebenzisa ifowuni. Enye yezinto esiyenzayo kwifowuni senza lento kuthiwa yi-internet banking okanye senza izinto ze-banking kwi-cellphone zethu. Kunzima ke ukubulwa obu buqhetseba ngoba kukho lento kuthiwa i-jurisdiction ngesilungu okanye ngokomthetho. Ithetha ukuthi loo nto leyo lo mntu uza kutsotsa okanye uza kurobha ngumntu oseZimbabwe, ngumntu oseKenya okanye nakweliphi na ilizwe. Urhulumente South Africa ke kuzaba nzima ukuthi amfumane lo mntu lowo. Into esingena kuyiphikisa ke i-research yenziwe yenye ye-companies kwi-IT ethi abantu abayi-564 million barojiwe online. Okwesibini umntu oyi-1 uspenda ii-hours eziyi-59 ngosuku olunye. Urhulumente ke nezi companies zikwi-technology zisoloko ke zithe gqolo zifumana indlela zokuthi wena nam sikhuseleke online. Okokuqala ke ukuze ukhuseleke online kufuneka ungayihambisi i-information yakho ngo-WhatsApp okanye nayiphi na iqonga le-internet okanye online. Okwesibini i-passwords especially as a banking okanye i-banking app kufuneka zibe luqilima okanye ngamanye amagama zibe nzima umuntu angakwazi ukuthi ayazi okanye iqikelele amayithini nantsoko. Okwesithathu nokugqibela Bhele ungahambi uklika noba yintoni na oyibonayo online. Bathembe bonke abantu ababonayo online, ungathembi namnye. Asibulele Mqadi utshaba nje lixesha. Umbe ngomdiya ucima umlilo ziphelile zalenhlwa nangomso ke kwawube kusatshela thina de kube ngoko makube chusi sibehele.